Roman, džel te već bola, a? Da neće ovo nazi da veži malo. Hajde, Lara, hod. Šta još ima tako lijepo? Wow. Vidi ptica, vidi kako... Laksa na mun. Vidi. A vidi, ti se čerova ček. Lara, šta rade oni? A? Šta je to, Dina? Hoćeš da gledaš? Sad te čuraj je papagali, alta. Da čoravi. Neke papagali je, alta. Čekaj, Čoravlje? Kaj si ovo? Eto nije ništa, hajmo. Kad čoravlje. Da kradimo papagali. Odmah da kradi, ček da. Sigurno bre. Ja, ich mach eine für mich zu Hause. Vidi, Lara, vidi. Oh. Jesli. Dina, šta je to? Ha? Svaki onaj tiđa. Dinu. Dinu. Левка вода. Какая левка вода? Мама, какая левка вода? Dragane, pitaj ga kako je. Ne, da čekaj, da ne mora gledati. Druži, snimaj mi malo. Tiđe. A, čekaj, samo. A uzmi medinu sa sobom, daj. Ja da ne padne, vidi. Zamisli, leti ovdje špap. Evo Dina, mama, vidi. Ne bi. Zela papa se, zela. Zela papa. Cheese, brother. Hoćemo dalje? Vidi. Vidi. Pingvin, nada. Je to pingvin pravi. Ajmo Riza na drugi stranu. For left side we go, for left side you Evo go. telefon. For another time we go. Ajmo na drugu stranu. Sjedi. Ja, man, brother. Idemo za druga strana. Na druga strana Dina. Ajmo. Koja je strana? Ne, tu puno ima ovdje. Šta je to, Dina? Kako voli da gleda, teško malo. Hajde. Ajmo. Pliva, vidi. Nara, vidi kako pliva. Vidi ga, Lara. Vidi. Pa super je. Vidi, vidi. Ćeš kad dođe. Hod. Weißt du die Finger noch weg? Okay, ladies and gentlemen, all people give me Dragane! Nisam to džabe doveo za sobom, da vučeš kolice. Da vučeš kolice, što si ti mislio? Osmina, tebi stoji, imaš čerku, brate, daj da ufatim. I sad ovaj kad ideš da vidiš lav. Ko
Ova je razbio okulista vozi. Hajde, Šalim, hoćeš ti me dinom dok ja to? hajde bre, hodaj. Majmunko jedno. Majmunka. Sad ćemo, malo majmuna nećemo sad vidjeti. I ovdje majmun. Braća. Eto pingvini. Ovdje su ove kenguri. Kengurus. Vidi Lara. Kengurus. Oni kenguri, ej. Kengur. Nemaš pojma kako bio je. Oni su najveći kickbokseri. Eno ga mali, Lara, vidi ga. Eno ga. Juuu. Samo da ne dira ovdje. Što je to? Ovo je struja. Ovo su struje danas. Jel piše struje, jel? A, Pazi, odi vam. ajmo dalje.